atur pinunas titiang, Iratu sinareng sami ngamanggihin rahayu. Dados sané pacang wénten iriki ring wewidangan sétra wantah panyangga pamundut kémaon irika magenah ring sajeroning palinggih Rajapati. Menawi ta kadi sapunika atur titiang, yéning nénten prasida titiang ngledangin pikayun Iratu, titiang lungsur agung pangampura. Yéning wénten sané mamanah pacang maboya utawi nénten nagingin atur titiang, risacat Iratu pacang mapidot sangkaning kaadnyanan Iratu. Durus. Lambe jero. Lah, lah. Adi Ratu Betara, apa hubungannya ya, rokok? Apa hubungannya? Mangda wénten ngawangin sing teka upacara sami. Dados lianing mandala nika padem. Titiang nunas malih pisan majeng ring Ratu sinareng sami mangda